Di sini bahannya jahe, kayu manis, dan pir. Pirnya aku belah dulu, memutar begitu. Terus tengahnya aku lubangin pakai sendok, diputar-putar gitu ya sampai jadi begini. Habis itu aku tusukin pakai kayu manis dan potong jahenya kecil-kecil, terus dimasukin ke dalam buah pirnya. Aku masukin lagi ke wadah mangkok biar airnya tertampung ke mangkok. Aku kukus 20 menit. Ini tuh cocok banget buat musim pancaroba bulan ini biar gak sakit lagi. Di sini anak aku suka banget walaupun agak pedas tapi batuknya hilang. Selamat mencoba guys.